Дика ду хӀара мала а дуьйхьа, цӀена хаза дарбар ду дуьйхьа. Массо а сагана. Иштта дера мела а мила, кхуза дӀа Ӏаш бу-кх дуьйхьа. ЦӀена, цӀена, хи ма ду, цӀена. ХӀинца кхаъ гӀора а ца до, атта дуьйхьа. ХӀинца дукха жам делла яра кхушара чӀогӀа. Ах дацара кхин. ХӀинца тӀекхетта кхин хи. Иштта дуьйхьа хӀума ду-кх. Хи мала а хӀума дан дика хи ду. Молчон дуьйхьа. Цунах дуьйхьа кхуза. Дударкъа ваьхна меттиг яра. Дударкъа воккха саг хилла яра. Тхан нанас цара 167 шарахь ваьхна олу. Мохьди бохуш вара вайн лолах цхьа. Ненан мехь цо олура. 163 шо кхаьчча волу даха, кхин 4 шарахь вехира олу. Йо, чӀогӀа жоман саг санна вара боху, тӀахъаьлла дац шен оханан дош, шен мангал цу хенахь, лачу хенахь. Яра цуьнан хӀусам ю, Дударкъен. Кхуза Ӏежаш цу хенахь дуьйна хьаьжна. Тхо кхо Ӏежаш бу чӀогӀа, межаш Ӏежаш хуьлу. Шекар Ӏаьржа олу кху цхьа. Ӏежаш. Дац, хӀунца дац, уьш цхьанна. ХӀунца дика латта ца ло, сох цхьа жам латтайра. Дерг дера дӀадайла. Да. Кхуза цунна ши кӀант Ӏийна, дехьа Абукари, Доми бохуш. Я оцу Зелинхан доттагӀа хилла яра. ТӀаккха оцу Зелинхан доттагӀа хилла яра, Дударкъа. Кхунна хьашалла, оцу дош кхуза вогӀуш, дӀа а хьа шаьш гергара долуш. Йо, вай дӀадоханаш хенахьа, тӀаккха Доми ши кӀант, Дударкъа кӀентан ши кӀант, цӀа висна хилла-кх. ДӀавоху, висна, йо, дӀа акхаваьлла ши обаргаш олу-кх царах. Цара дӀа а кхетта висна, йо. Зелинхан кӀентан кӀант хилла, НКВД балха хьаэцна цара, бойда нах а уьш, иштта тӀе а баркабе, маьрша а баха. Йо, иштта кехат дахьийтина-кх цу тӀе, саг вахийтина, кехат дахьийтина иштта. Ша макъ воккху верш шиъ, иштта тӀе вахара ша, Сайди, Ӏадахьман бохуш. Да, Сайд бохург ца теша аьлла, тӀе а ца воьдуш Ӏена. Ӏабдрахьман тӀе вахана. Сайд вийна, эттехь вийна. ЦӀа а баьхкина хенахь. Важа Ӏабдрахьман цо тӀамехь велира, цо мукъа а ваьккхина. Юха шега список ю шега, шен ден дас, Зелимхас схьаелла. 63 корта накха шена хьалха биллина оцу Дударкъас. Оццул хьаша а дина хилла цо. Юха цхьа кхин ма гойту цо тешаме хилар, хӀунда аьлча тешаме ца хиллехь, юха цуьнга хьаша юхург а вецара. Ткъа вайн къам иштта тешаме хилар гойту-кх цо, хӀунда аьлча. Иштта ца хилла яра воккха саг чӀогӀа. Список, тхан зумси чӀогӀа список хилла кхуьнга. Иза дӀабохийначу хенахь дӀаяьлла иза. Муха ду вайн бух ша дерг дац, нохчийн хӀума а хууш хилла цунах. Хьалха 300 гергас хьалха саг ма ву иза. Цу хенахь 160, ворхӀ хилла цуьнан, вай дӀадохийна, иза велла уже 9 шо, 100 шо. 100 шо герга хан ю-кх иза, воца ю, тӀаккха уже 300 шо герга хан ю-кх иза волу. ТӀаккха цу хенахь а хаза бусалба ди а кхин а ша вайн хилла иза. Хьажа дуьнен чу а ваьлла, хӀума хилла, кхиболу. Цул хьалха хилла эвлаяаш, хаза бу-кх царна иштта. Вай тахана гулделла вай иштта, хӀо вешан дай баьхкаш, хӀо юьрта гулделла вай, хӀо юккъехь цӀонтар воцург хила герга ду, тӀаккха цӀонтарий хир бу, тӀаккха вай ваьш дика кӀентий ду, ваьш массарах гӀоле ду бо аьлла гулделла а дац, вай стенна гулделла аьлчи, вешан юрт йовза, вешан дайша лелийнарг хӀун хилла те, цаьрга хӀун гӀиллакхаш хилла те, цара лелийнарг хӀун ду те аьлла. Вай массо а тайпанашца мага гӀерташ, массо а нахаца мага гӀерташ нах ду вай, мега а ду вай, хӀинца а мегар долуш ду вай. ТӀаккха хӀун хилла те вай дай, уьш хӀун лелош хилла те, цаьрга хӀун гӀиллакхаш хилла те? Дела вазнор уьш шайн заман чохь лелабелла а ма бу, хӀо ЦӀоьнтарахь гӀиллакх ма хилла, воккханиг воккха ма хилла, жиманиг жима ма хилла, жимачо воккханиг лелош ма хилла. Воккхачо жимачун тӀалам беш ма хилла. Зударий тӀалам беш, йижарий, вежарий, наной тӀалам чӀогӀа беш ма хилла. И болх вайна юккъехь лелла бу, тӀаккха вайн тахана вовшахкхетар дика болх бу шуна хӀара. ХӀунда хӀара тахана вовшахкхетий ма Ӏелаш, хӀара хӀума дуьсуш дуьсу шуна хӀара. ТӀаккха ахь Ӏаддитина хӀума меттах ца хьайдеш, ахь Ӏаддитина хӀума довш ду. Цунна тӀе бай болу, тӀаккха и дӀадолу. ХӀо ЦӀоьнтарахьа цхьана заман чохь шерашкахь доцуш, цхьана шерашкахь, цхьана шарахь 78 Ӏелам стаг кхиа алара. 78 Ӏелам стаг шен чохь йолуш юрт дукха хилла яц. И Ӏелам нах бахьана долуш, шен цӀе язйина хӀо юьрто, шен болх тобина хӀо юьрто, хӀо юьртахь дика Ӏелам нах хилла, хӀо юьртахь дика дой долуш, хӀайтта аьлла кӀентий хилла, Дела вазнор хилла-кх. ТӀаккха хӀун хилла кхин? Вай дозалла да мегар долуш, вайна хаза а хеташ, дийцаш хаза а долуш, вайн Кхечу коьрта олуш меттиг хилла вайн. ХӀинца йолуш ю и меттиг, и меттехь массо а юьртара къаной гуллуш хилла. И къаной, эцу гуллой, уьш охьа а ховший, хӀора яртара и нах охьа а ховший, эцу наха, ас чӀогӀа дийцар алий, суна бехк ма биллаш, со къор ву. ТӀаккха массо а юьртара къаношка хаттар деш хилла. Ахь хӀун боху, ахь хӀун боху, хьуна хӀун хета олуш, массаьрга чекхдолуш хилла, оцаьрга ладугӀуш хилла. ТӀаккха кхуьно и къамел дина чекхдаьлчи, и муьлхачу юьртара велахь, кхачаме халкъана пайде долуш долу дош, и дош схьа а оьций, хӀан-хӀа, хӀо хьанех бохуш долу дош хӀара гӀоле хир ду вай халкъана, хӀо дашца вай некъ бан беза олий, и дош халкъана юкъа дӀакхайкхош хилла. Оццул деналла долуш, шаьш лелорг хӀун ду хууш, шаьш беш болу некъ хӀун некъ бу хууш, Ӏийна нах бу шуна, цӀонтарой бу, вайн гонах болу тайпана нах, уьш бу, вай дерриге цхьа нохчий ду, делахь ЦӀоьнтарахь болу цӀонтарой, эцу хӀуманца вай жимма дозалла а ду вайн, и хаза а хета вайна, да ду и иштта. ТӀаккха хӀинца тӀейогӀуш йолчу ханна вай, вайна лиъчи а, ца лиъчи а, дуьнено жимма Ӏехийна вай. Вайна юккъера къонахой дӀабевлла, вайна юккъера баккхий нах дӀабевлла. Хьо хьайн луъу-луъург деш, хьайн хета-хетарг деш, хьайн дегӀ дӀахецна хилчи, царах чу воьду стаг. ТӀаккха накъост мила ву те аьлча, хьанех хӀара мегар ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна, хӀара дика ду хьуна, хӀара вон ду олуш верг ву и накъост, и накъост ву. ТӀаккха хӀо юьрта эвлаяаш лестина, тӀаккха Дала къайле цӀе йойла цуьнан Ӏовдий мурдаш дукха бара, суна дагахь бара, церан болх дика а бара. Тахана а бу Дала мукъалахь, хир а бу Дала мукъалахь. ТӀаккха вай Сесанахь а хилла, вай Зандакъахь а хилла, вай Илсхан-Юьртахь а хилла, вай Эвтарахь а хилла, тахана а долуш а ду. ТӀаккха вай ваьш лелош дерг, хӀокхунна хӀара дай, важа дай бохуш дерг, иза, суна бакъдерг аьлча ца лаьа, вай, и эвлаяаш муьлш бу те аьлча, вай баккхийчара алара, Дала стигланашка седарчий кхийсина, латтанаш тӀе эвлаяаш кхийсина алара. Цхьа эвлаяъ дуьнен чуьра эшна хилча, оцу лаьтта тӀе буц ер ма яцара, стигалара охьа догӀана тӀадам бужур ма бацара, и алара вай баккхийчара, вай Ӏеламнаха. ХӀокхара хӀун баха хаьа суна. ТӀаккха вайна юккъехь хилла шуна, 40 стаг вовшахкхетта ца хилча, вай, ламазана ма ца магийна вай, магийний. ТӀаккха эцу 40 стагана юкъахь цхьаъ хилла, хир ву, и мила ву хуур дац, вайна хуур дац, суна муххале хуур дац. ТӀаккха, вайна юкъахь дика нах хилла шуна, тахана а бу шуна. Валийлаш, мала-мала волуш. Шайн чохь дика хиллаш, арахь дика хиллаш, шайн доьзалца дика хиллаш, шайн доьзалшка деша а дешийталаш. Уггар Дела ву сан дог гуш верг, ахь хӀун дийр дара те хӀо халкъана, хьуна хӀун го диканиг, хӀун го хьуна хӀо халкъана аьлча, ас вай халкъе доьшийтар дара-кх. Хьоьгахь Ӏилма ца хилча, хьо дешна ца хилча, хьуна диканиг девзар дац, вониг девзар дац. ТӀаккха вай дешийта деза, вешан доьзалшка а дешийта деза, вешан гергарчаьрга а дешийта деза. Нохчо хилчхьана и милла а вай ваша ву и, иза цаьрга массаьрга а дешийта деза, деша ала а деза. ТӀаккха дешна волчу стагана дикий, вон къасто атта ду. Веза кхоьллинчу Дала, везачу Дала, ас цхьадолу хӀумаш, со Ӏовдал ву шуна,